Jotono klumka kita sih jotono haino helam sepro dorok jotono ani ketal video omuna ang ke lukurong thani kisa suba susano Tatoka Tabuk hingga ang onarikano kat khaimani aglo hingka ang bono narikal kurukjaknai be ang bono kuruknai kurugui je gura gura wngoi thangmani no hingka ang mono yokmani yagulo hingke kisa kisa khamsi wnglag doba aboni yagulo hingka ang bono gari sinai ke yango tongo maswi omono bo jeng je mai songya deba omo haike no bwtui rwi songoi kyogri paidi aboni yagulo hingka ke dudh runai ang rwi paikha already no dudh ke oboni yagulo hingka ke jeng je narikal baji damono rwnai omoni yagulo hingkai chini almost ready se wngkha ke tabuk hingke chini rwi tongo chini swkang no rwna nangmani si do omo se pogui thangka ang tabuk last o rwi tongo ke tabuk hingke chini maswi songmani already no mungkha ke tabuk hingke kisa try khlaimani nai baba no swkang bomtui wngjak tabuk hingke kwkhwrino try khlainai nai bolmo chajakno do amo se baba no ang charmani se baya no char di ang oni youtube o sanani hini sa wngkha baba no char kha ta mote thas ke experience rwna rwngko kwkhai thokti kapo hingke tabuk hingke ang kisa try khlai bontui wngkha guys ang khe to masa eko buino charmang hingke thoka belai kheno thoka ang bisi kwtui bo hamjai do ozon se hamjago tokjuk kha funga siri ang tabuk kisa morning walk khlai tongmani ang tini video dana hinai datui no basakha do 7:30 o no tabuk tamui tongo 5 hingke kisa kwchung suru wngko kisaya kwbang no wngkha hingke ang sweater rok bo sujaiya kongke ba omono no chumui nakha blanket chikon sajano chumya hingka ke thandorok manjagui allergy rok barinai kongnai rok nai haini bagui chumui morning walk khlaima tongo ta. Hey guys, good morning. Jotono no fung kaham hingke tabuk hingka ang nana soro thangui tongo mo je ang niya suji songya da sujiya mane ke maswi songya doba iyamo rwna hinai o maswi hingka ke wngkha do mane ration mamani pu nana song hingke ama sugui rikhabla hingke nana rohor karta amono kisa hingka ke abono rwphaipur saw nana nung norok songa hingke ani kisa chadi do hinai hingke miya songka o tak funga ridi gena bono thangai tong tok rok ban lagli kok saw mui ya ketui siapa rom de hindi nang ro non được phải nhá hayo tam sa chong quay được sao hay nữa nó thằng sao đi tin bà tita maswi sih kadang ama maswi đang tao thất thọc á thất thọc á ni 나는 청아리 가랑 thất thọc này thoka 아 자동상상 수가 tabuk hingke ang nogo faikya gadang soro nana soro maswi rok rwi akui naikhe tabuk hingka ke nogo faikya nogo faioi naikhe mai rok chawi akui paikya tabuk hingka ang kisa babel pori gana taimi ni bagui mane ke pori maya wngui tongkha ang je ongko bo tongfru bara o tongfru chimi ang norong sedi ba ang babel no pura pai pori nai hinai ke godek pon thaya ko hingke tinta kisa pori gana ta nogo faikya hingke no nana songneng rogma thangka bongne mang thangma thongsibu hingke mai katal chana hinai thangka gata nyen thui haika ta nyen bo tongkha ta nyen cha haisiwang
Oke mono tabo kisa porigena Bible. No hai hene shaka. O borok kubuino baptisma rwnai John se thangsa fika. Abo baino bini bisingo omo tui samung khlai nani fan tongo. Herod John no romrw kha. Bono kharwi jelo chopkha. Bini takhuk Philip ni bihik Herodiani bagui se Herod omo khlaio. Tamo wngwi hwnkhe baptisma rwnai John Herod no Dipor kaham guys tabuk hwnkha ang Dipor ni mamui sungna nai tongo muia ang helebe akoi sui akoi pai tabuk tui rwui naikhe boksai rwka chini mui hwnkhe tabuk hwnkha ang oro somri rwnai ang samus thaisa no rwnai nangya hwnkhe taisa rwphine kisa kutugui tongkha chini mui tabuk hwnkha khe berma sui tongo ang berma rani jora wngkha kutugui tongkha hwnkhe tabuk hwnkha khe moso bai berma bai eklogi no ready swnai mui kutuk suka bwtui ranui thangha kisa kwbang khwrwmani bwtui ranui thangha ta hwnkhe tabuk hwnkha kisa muchung chini mui 50% almost done wngkha tei swrapsa hwnkhe no munchunai tabuk hwnkha final mungkha guys chini mui chini ro tinta toktwi tongo do tabuk amung khe kosom tibai kwchak bini bumung kwnai koita baka 1 2 3 4 5 6 7 8 ta twikhya do bo korna kasugwa bo tei tiliya omo wngkha direct saka se thujak saimanglak koita baka omo wngkha kwchak tibai kuphur twi tei kosom twi tongo bini aro o jagani hwnkha kai chini tokjuk se kwmai thangka nihedi bini bwsa no khibi kwlai hangka bini bwsa 1 2 3 4 5 bini bwsa 5 ta no khibiwi bengjin thangka abo khai omono ang hwnkhe lukurong thani kisa chubachu no chini tokjuk bengjin kwmai thangka omo bini toktwi rok tabuk bini bwsa rok khumbai hwnkha kai sabo nainai borokno sabo tui dunai sabo manui rok eri charwnai borokno bo bini bufa bo kwrwi borokno yakar klang thangka buma bo kwrwi yakar klang thangka buma se bwsani sini na hwnkha khe bwsajuk chong o bwsala chonglai baikhe sininai ba toktwile tei boru sini chana hwnnw bufano buma se siniya hwnkhe omono ang kisa lukurong thani chubachu no norok je jaga phano ani tok no nugui tongkha khe kisa sabaidi bengjini toktwi bini bwsarok no yakarwi thangkha kokno mari ang oro rirwano tei sini tokni photo bo ang yang kinaro rirwano norok please chubabaidi ano ani tok bengjin kwmai thangka tei ang ani bini bwsa bini toktwi bini bagwi ang justice sano bo biyang lama rok no kwlai tongkhajani to ani tokjuk please norok kisa nukhai sabaidi amsungno hambai।